Jeeve is Mish Ivan Kelly. Tommy mar corlar talviacta I Connemara le shachmlina jeganus. Fui lahar Tommy gober le feirmeoirí tri hervish takiacta daravanam ASSAP. Servish hon caighdeáin ishca a yausu in Éirinn. An drochuair níl an caighdeáin ishca chomás a jetag sé a bheith. Tá clár ag na h-údarais aitiúla ishca a thógann samplaí an a bealaí ishca chun an caighdeáin a bheas. An a samplaí seo, is féidir leo a rá an bhfuil an t-uisce glan nó salach. Má tá an t-uisce trúlaithe is féidir a aithint céard iad na cúiseanna. An staidir atá déanta go dáta, tá sé molta ard speisialta a thuairt ar na bealaí ishca in antrach ón rif. In a meas siú tá an loch aitiúla seo má chuilleann, bealaí quirc, chomhairle raslaig agus páircí phléirtí. Anuas ar seo, má thuigtear an aisteolas go bhfuil gá dea-chleachtais feirmeoireachta a chur chun cinn ansin tugtar cuire do na feirmeoirí freastal a dhíine ar chruinniú poiblí nua-aonarach de réir mar is gá. De ghnáth le linn cuairt feirme, cléitear na bealaí practicúla is fearr chun bainistíocht a dhíine ar an talla, ar chlós na feirme agus ar scapa leasú. Go minic chun clí le dea-chleachtais aontaitear ar rudaí simplí mar hampla a chinntiú go bhfuil sconsa nó claí ceart ag cosaint na bealaí uisce, go bhfuil an chlós feirme glan agus nach scaptar leasú feirme nó leasú sirge ró-ghar na bealaí uisce. Ag deireadh an chruinnithe tugtar athchomra i scríbhín a leagan amach fráma ama chun na moltaí aontaithe a chur i bhfeidhm. Ar mhaithe le sláinte an phobail i gcoitinne, iste riachtanas é go bhfuil ard-chaighdéan uisce againn. Chun é seo a chinntiú tá feirmeoirí fudfad na tíre ag gcomhairle le ASSAP ag comhoibriú chun an t-uisce agus an timpeallacht a chomhnú. Mar a deir an seán acail is ar scá a chéile a mharan na daoine. Le breisealas a fháil is féidir dul i dteanguaile de oifig aitiúla teagas nó féachaint ar an suíomh idirlín www.teagas.ie. Go raibh maith.